ХӀара ламаз тӀехь Ӏарбо матта боцуш кхечу маттахь доӀа дан йиш юй бохуш дерг ду хаттар. Ду. Цуьнан жоп цхьаболчу Ӏеламнаха ца магадо, кхиболчу Ӏеламнаха иза магадо, хӀоранна а шен кхечу маттахь доӀа дар. Ткъа далиле хьовсича, волий дерг, нийса дерг и мегаш хилар ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу уггар Далла герга хуьлуш йолу меттиг сужуд ю, цигахь доӀа дукха делаш олучу хенахь, Пайхамарна хаа ма хаьа, и бусулба бекъ цхьа Ӏарбой боцурш а хир буй. ТӀаккха Ӏарбой боцучара цигахь доӀа муха дан деза? Цо билгал ца даьккхина, Ӏарбо маттахь бен мегар дац шуна аьлла, цкъа далахь. ШолгӀа далахь, Пайхамар Ӏарбошна ваийтина вацара, массарна ваийтина вара. ТӀаккха цо цигахь билгал ца даьккхина, хӀокхахь я ламаз тӀехь и доӀа Ӏарбо маттахь бен дан мегар дац шуна аьлла, билгала ца даьккхина цо. ДоӀа дар аьлла, къамел дар ца аьлла. ХӀара къамел ца дича ламаз ду олий, цуьнан царний хӀутту и ца мега бохучара. Къамел ма, Ӏарбо маттахь дича а ма ду хьан ламаз. ХӀара доӀа ду, къамел дац. Кхетий, бисмал ду, къамел дац. Бисмал деш ламаз ма ца ду хьан. Амма мотт лебеш ма бай ахь. Мотт лебинера аьлла духуш дац иза, и шен кеп ю, мегаш ерг, йоцург. Масала, мотт лебеш, ахь бисмал дешча хьан ламаз ца дугӀу, ахь Дела хьахийча рукуӀ-сужудехь хьан ламаз ца дугӀу, аттахьият дешча ламаз ца дугӀу, доӀа дича ламаз ца дугӀу. А хӀун дича дугӀу? Къамел дича, цхьа кхечу хӀуманна хьокъехь, масала, ахь къамел дича, дарс дича ахь, Къуръан дешча ахь, ва азкараш дешча ахь, ламаз духур ду-кх хьан. А иза Ӏарбо маттахь хуьлийла, китай маттахь, нохчи маттахь, оьрси маттахь, башхалла яц, муьлхачу маттахь хилча цхьатера ду. А хӀун меттигахь пайхамар аьлларг доӀа ду. ДоӀа де аьлла. А и муьлхачу маттахь де, маттанаш вайна ца къастийна. ТӀаккха и къастош волчуьнга ду вай хаттар, и Ӏарбо маттахь бен мегар дац бохучуьнга, и мишта эр ду, далил хӀун ду хьан, хӀара Ӏарбо маттахь бен мегар дац аьлла. Суна Ӏарбо мотт ца хаьа, ас хӀун дан деза тӀаккха? Суна динехь дихкина ду, уггар Далла герга вахана йолуш йолу меттехь доӀа дан йиш йолуш со вуьйш ву, суна Ӏарбо мотт ца хаьара аьлла. А дино цу тайпа дерг деш ду, мичахь ду иза тӀаккха? Цхьа далил хила ца деза? Уггар Далла герга хуьлуш йолу меттиг и сужуд хилча, цу сужудехь доӀа дан суна, со Ӏарбо вац, суна Ӏарбо мотт ца хаьа, тӀаккха со автоматом хӀун хуьлу цигахь, и уггар Далла герга хуьлуш йолчу меттехь доӀа дан йиш йолуш вуьйш хуьлу со, суна Ӏарбо мотт ца хаьар бахьана долуш. Ахь со воьхкуш ву хӀинца, суна Ӏарбо мотт ца хаьара аьлла, цигахь доӀа дарх. А хӀинца ахь со воьхкаре далил хила ца деза хьан? Къеггина далил хила ца деза хьан? Со уггар Далла герга хуьлуш йолчу меттехь хьан доӀа дан йиш яц хьуна аьлла, ахь со воьхкуш волахь, хьан далил хила ца деза суна хӀокхахь? ХӀара баха элчано, я Дала аьлла, а и доцуш ду. И ду цхьаъ. ШолгӀа хьан хаттар юкъахь дацахь а, хьахийначу тӀера, и тӀаьххьара сужуд бохуш дерг ду вайн юкъахь, лелаш, гӀардаьлла, гуш хуьлуш дерг. И доӀа дар тӀаьххьара сужудехь хила дезаш санна. Мелхо цхьаболчо ша ламаз деш волахь, тӀаккха гуттар а галдаьлла хуьлу иза, жамаӀатца ламаз деш волчу хенахь, имам хьалавеача, салам дала герга ваххалца сужудехь. А муьлха сужудехь? ТӀаьххьара сужудехь. Иза нийса дац, я и суннатехь дац. Цкъа далахь, имаман тӀехӀоьттина валахь, и муьлха сужудехь хьо вахвалар, имамал дукха тӀехвахвалар, иза нийса дац, хила йиш йолуш дац, суннатехь дац. Ткъа вуьшта важа агӀо аьлча, цу ламазан кеп муха ю, лакхара чу ламиш тӀера, лакхара чу муха хир дара, ас кеппара ду. И лакхара уггар дуьххьара дерг, и уггар деха, уггар тӀаьххьара дерг уггар доца а долуш. Масала, диъ ракаӀат долу ламаз вай схьалаьцча, хьалхара бисмал, рукуӀ, сужуд уггар деха хуьлу хьан, шолгӀа бисмал, рукуӀ, сужуд цул доцу, кхоалгӀа цул доцу, диъолгӀа цул доцу. ТӀаккха хӀун хуьлу? И тӀаьххьара долу сужуд уггар доца хила дезаш дерг ду. Уггар деха хила дезаш дерг дуьххьарлера сужуд ду. А вайн юкъахь, дукхачарна юкъахь лелаш долу гӀалатло, и тӀаьххьарлера сужуд и уггар деха дерг хуьлу. ДоӀа деш ву ша олий. ДоӀа муьлха сужудехь дан йиш йолуш ду? ТӀаьххьара сужудехь дан дезаш дац иза, я суннат долчу ламазехь дан дезаш дац иза, суннат, фарза, тӀаьххьара, хьалхара, юккъара, муьлхха сужудехь дан йиш йолуш ду.